Iti pakasaritaan kakailyan na buangay ti Advisory Council uno Advisory Judicial Council ti Pilipinas idi August 27, 1934. Panamuan ngayam amo dagiti Amerikano ti sabali a sistema ti hudikatura manipod iti naunday a panagturay dagiti Espanyol iti Pilipinas. Adda parang ni Anjel Kim Pengosro. Nasurok 90 atawan ti napalabas, sipod na buangay ti Advisory Judicial Council, babaan iti bilag ti Executive Order. Daytoy tinapusgan namang pili kan mangisagana iti listaan dagiti kwalipikado nga individual, kadagiti kamang ti bar a madutukan kas judges iti Court of First Instance, kan dagiti maipromote iti judicial positions. Babaan iti daytoy, nairugi ti panakasurot ti merit-based qualifications kadagiti agbalin nga ukom, kadagiti pangukuman iti Pilipinas, babaan iti amuda, adal nga inlepasda, kanti track record da iti hustisya. Iti 1935 Constitution kan 1973 Constitution, ti Council ti mangpili ngam ti Presidente ti mangdutok kadagiti kwalipikado nga individual, may basar iti listaan ti Council. Insingasing ni Sigud at Chief Justice Roberto Concepcion, ti panakabukal ti Judicial and Bar Council, kabayatan ti deliberasyon ti Constitutional Commission, sakbay ti panakaipinal ti 1987 Constitution. Naipasdak nga raw ti Judicial and Bar Council, wano ti JBC, babaan iti Article 8, Section 8 ti 1987 Philippine Constitution. Kalpasan na, nang ipaulog ni President Corazon C. Aquino iti Executive Order 216 iti July 10, 1987, anang ideklara nga epektibo ti panakabukal ti Judicial and Bar Council. Ti JBC katadaan iti 7 a miyembro, manipod iti nagduduma a sektor. Ti Chief Justice ti agserbi nga ex officio chairperson, miyembro ti Secretary of Justice, miyembro manipod iti Kongreso, mabalin ang manipod iti House of Representatives wenno iti Senado. Miyembro matlaang ti representative manipod iti Integrated Bar of the Philippines, legal academe akadawian ket law professor, retired Supreme Court Justice adutukan ti presidente, kan manipod iti pribado a sektor adutukan ti presidente. Tunggal miyembro kat agserbi iti unos ti 4 atawan, malaksid kadagiti ex officio members, ngagtalinaed iti pwesto aging nga addada iti takemda. Ti JBC ti mangsagat iti aplikasyon dagiti agtartarigagay nga agbalin a kamang ti judiciary, nangruna dagiti agbalin a miyembro ti Supreme Court, Chief Justice, Court of Appeals, Sandigan Bayan, Court of Tax Appeals, kandagiti judges kadagiti regional trial courts. Nasken adagiti maapointaran a kamang ti Supreme Court ket natural a Pilipino. Agtawon iti 40 ken addaan iti 95 atawon iti practice of law. Kadagiti met mapili a judges iti lower courts kas iti Court of Appeals, Sandigan Bayan, Court of Tax Appeals, nasken a natural a Pilipino, miyembro ti bar in good standing ken addaan iti 10 atawon iti practice iti judiciary. Iti met regional trial courts, nasken nga daan iti 5 atawon a practice iti judiciary. Dayta ti nagbaliwan ken pakasaritaan ti panakamuli ti hustisya iti Pilipinas, a natibker a sanggiran dagiti Pilipino iti hustisya, ita a panawon. Kanayon alaglagipon, pasamak idi, adal, ita, pagsarmingan, iti masakbayan. Anjel Kim Pengosro.